hai chakro bukhro paja hai jekhai hanyo hai ang norom magai tini koktang kwtal sei tang satu mani tongo a koktang kwtal ni bumung hingga kono ya bukung kolok eba kung kolok do bukung kolok rok ni bagai eba kung kolok rok eba dangbai kolok rok ni bagai koktang tangsa senambai taganya ka haise kokai norok ni bagai thaji khana nai le yane tini ni koktang no busata mong no do nai chong di chere phangchini khnai phaimani bukung kolok hin bui salaimani tabukhai nyukha sibo sinika kung kolok hinma tamo saimankho mano nawibo borok khaya pha bonono hinta kung kolok do pha asi sono je danga phnangnai tipra sano tanai butharnai bonono hino mung bukung kolok tipra sano tongnai rok sato abo olokhi taisobo soni rakosni nokni jormo bongni mayabo kurui doyabo kurui temabo sela temabo burui sara bichonno borok kopulung paldol bonangya tongmanu sasung tongnabo kurung sanabo kurung boro thangaiba asukba surung tipra sabai kaijangna hal hal yangkhai borok no khlayu bejal bini bumung no hino kung kolok halo khai bongni nungma sei halo buphabo dada busabo dada ulta pulta khai jat borok gada labulasiya bibo bihye bunyi sekangno khina kok hinje bokrok thaisa koton khai paikha arono suhor bori sirikha kobo kolongma kobo kotorma jotono nukhai ma hino oma abono hino mungdang bai kolok hakri bongni bongo sotilo sima rengma khai bunyi sai bara nukhai hindero koye sedara joto dofarok borok no paya thanya thangna bo borok kiriye keresin bului sok bothar mano bukung kolok rok bokha kathangno borok no painai ingresimi borok no khaile hindaya tumi bukung bokolok dangbai bokolok salai mansugo 12 mas milo রাবণ বংশ লঙ্কা বংশ সালচালে সালচা উনাই দংশ 100 পুত্র 1300 নাতি বরং সিনি যতনি ক্ষতি রাজা সায়াতৈ যে হাফাইনাই রক বরং হিন বুকুং কলক রক বেরেন খাইবংনি ইংরেজ বেরেন সহজে বরক গসিয়া কেছেন খিবাইনো বুইনো রোখলাই মানো বুকুং কলক মুং বননো হিন মুং বুকুং কলক লামা কসারনো খিমানো চক চক হামবাই তিনি বুকুং কলক রং কক্তং রং পাcha takor bukrok norok nanya ni dinan tapok dei bye bye yang norok magetai betubu jonggo khanatok nai chong nai cho hambai